On bèl bonjou tout moun, nou jòdi mèkrédi 10 mé 2023. Nou ka kontinyé, nou ka kontinyé lèson niméwo 7 la, Adoré Kréyatè-la. É nou kay vwè jòdijou, Évanjil, jijman, kréyasyon. Évanjil, jijman, kréyasyon. É nou ni mo chak jou pou pasaj-la pou nou sa gadé an lèspri an nou. Ben wi, Apokalips 4 vèsé 11. I ja rantré an lèspri-la, wi. É i ka di nou: Ou mérité, Sényè an nou, Bondyé an nou, dè risivwè glwa-la, lonnè-la é pisans-la, paskè sé ou ki kréyé tout biten. Sé pa volonté a'w kè tout biten touvé'y té é kè tout biten touvé'y kréyé. Annou soumèt nou anba volonté a Lèspri a'y pou i aprann nou. Papa, mèsi anpil pou ti kozé-la kè nou kay vwè épi'w, nou kay palé dè évanjil, jijman, kréyasyon. Si sé sé twa mo-lasa kè ou chwazi, a pa pou ayen. Mèsi dè fè nou konprann byen tou sa kè ou kay di nou la adan pawòl a'w la. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Annou konsidéré mésaj a prèmyé zanj-la. Lévanjil-la ki san lafen, lè a jijman-la, adoré Kréyatè-la. Vwè kijan sé lidé-lasa, yo ka mélé yo séré séré. Lè ou vwè nou ké douvan Kréyatè an nou pou jijman-la, sé anki évanjil-la ki ké ban nou èspwa. É poukisa? Women 8 vèsé 1 ka di nou'y: Pa tini alòs pon kondanasyon pou séla ki ka twouvé yo an Jézi Kris, séla ki pa ka maché dapré chè-la, mé ki ka maché dapré Lèspri-la. Wi, pon kondanasyon aprézan, é pon kondanasyon nonplis pou jijman-la. Mésaj a Bondyé antankè Kréyatè, pa ni ayen ki pli enpòtan ki sa pou vérité-la alèkilé. Pi plis épi téyori a évolisyon-la ki sé on danjé. Menm si ou vwè i abiyé byen épi bèl lenj a kristyanism, sèl objèktif a'y sé dè détwi tou sa ki ka fè fondman a fwa a krétyen-la. Malgré sa, malgré sa, menm lè ou vwè kè sé lidé évolisyonis-la ka varé'w, Bondyé fè on légliz fèt, on pèp kè non a'y li menm sé on témwanyaj ki ka kontré lidé a évolisyon-la. É wi, Bondyé toujou tini on longè an avans. On pèp ki dwètèt pwoklamé vérité a Papa Bondyé ki Kréyatè é Rédanmtè. É pou byen apiyé tousa, nou kay li Éfézyen 3 vèsé 9, Kolosyen 1 vèsé 13 jis vèsé 17, Apokalips 4 vèsé 11, kè nou konnèt byen, é Women 5 vèsé 17 jis vèsé 19, pou vwè ka sé tèks-lasa ka montré nou si Jézi ki Kréyatè é Rédanmtè. Éfézyen 3 vèsé 9 ka di nou: É mèt anba limyè ka ki dispansasyon a mistè-la ki kaché dèpi tout tan an Bondyé, li ki kréyé tout biten. Kolosyen 1 vèsé 13 jis vèsé 17, ki délibéré nou dè pwisans a sé nwèsè-la é ki chayé nou alé adan wayòm a Gason a'y, pou ki i tini lanmou. Vèsé 14. Sé adan'y kè nou ka trapé rédanmsyon-la, rémisyon-la pou péché an nou. Vèsé 15. I sé pòtré a Bondyé-la kè nou pa ka vwè la, prèmyé pitit a tout kréyasyon-la. Vèsé 16. Paskè sé adan'y kè tout sé biten-la ki adan sé syèl-la é si latè-la twouvé yo kréyé. Sé biten-la kè ou ka vwè kon sé biten-la kè ou pé pa vwè. Sé twòn-la, sé gran-la adan sé gran-la, sé dominasyon-la, sé otorité-la. Tout biten twouvé yo kréyé pa li é pou li. Vèsé 17. I ka ègzisté avan tout biten, é tout biten ka kontinyé ègzisté adan'y. Apokalips 4 vèsé 11, ou konnèt li, nou pé pa mété'y akoté. Ou mérité'y, Sényè nou, Bondyé an nou, dè risivrè glwa-la, lonnè-la, pwisans-la, paskè sé ou ki kréyé tout biten, sé pa volonté a'w kè tout biten twouvé'y té, é kè tout biten twouvé'y kréyé. Women 5, vèsé 17 jis vèsé 19. Si parapòt a on sèl moun ki boké, lanmò-la i gouvèné pa li tousèl, Pi plis séla ki risivwè gras-la ki ka débòdé la é don a jistis-la, yo ké gouvèné adan lavi-la gras a Jézi Kris tousèl. Vèsé 18. Sé konsa, kon pa on sèl péché kondanasyon-la touché tout sé moun-la, menm jan, pa on sèl aksyon dè jistis, jistifikasyon-la ki ka bay lavi-la, i touché tout sé moun-la. Vèsé 19. Paskè kon pa kouté a on sèl nonm onlo touvé yo péchè, menm parèy pa kouté a on sèl onlo ké touvé yo jis. É adan tou sa kè nou sòti li la, zò ka vwè ki mannyè kè Jézi Kréyatè-la, yo pé pa séparé dè Jézi Rédanmtè-la. On fwa menm kè wòl a Kréyatè-la, ou ka di, ay, piti biten, ti wòl kè i tini. Kon fèy évolisyon-la, téyori a évolisyon-la, ében, wòl a Rédanmtè a'y, li osi ou ka woumèt li an kèsyon. Jézi, i ké vin rachté nou dè péché-la, dè lanmò-la, dè soufrans-la é dè vyolans-la. Alòskè sé jistèman pa kanal a péché-la kè lanmò-la, soufrans-la, vyolans-la, kè kréyasyon-la li menm ké vansé, kon évolisyon-la ka aprann li. Èskè Bondyé ké rachté nou dè sa kè i mèt si pyé li menm é sèvi pou kréyé nou pou komansé? Mé sa sé on manti ki dyabolik. Pli mové ankò, évolisyon-la ka fè jé épi lidé-la menm dè lanmò a Jézi si kwa-la. Poukisa? Dapré Pòl é sa nou li adan Women 5, vèsé 17 jis vèsé 19, péché-la ki débaké pa Adan, ében, ou pé pa séparé dè lanmò a Jézi. Tini donk on maré dirèk antrè Adan é Jézi. Adan on modèl ki ka bazé si évolisyon-la, pa tini pon Adan san péché ki fè kè lanmò-la vini, paskè sé jistèman lanmò-la, milyon lanné a mò, ki sé swadizan fòs-la é pwisans-la ki fo la pou kréyé Adan o komansman. É wi, sé konsa, dépi komansman-la, évolisyon-la, ében, ka détwi fondman-la ki adan Bib-la, si kwa-la. A kontraryo, sé Advantis a sétyèm jou-la, lè ou vwè yo ka hélé latè-la a adoré Kréyatè-la, yo ka parèt kon dé témwen vivan ki pa kay menm adan sans a érè-lasa. Mé wi, monchè, lè ou vwè on biten pa ka tyenn doubout, fò ou rikonnèt kè ou twonpé'w oubyen kè yo kouyonné'w, pé enpòt, mé ou adan érè-la. Kèlkanswa jan ou pé tounen sé fraz-la, ou pé fè sa ou vé, i ké rété toujou on érè. Sé kon lè ou ka fè on gato, ou toujou ka mèt mové dòz-la, oubyen ou pa ka mèt bon engrédyan-la, gato-la ké toujou brilé, ou pé gonflé, oubyen, antouka, i pé ké bon. É ou pé ké anvi manjé'y. Alòs, poukisa ou bizwen manjé érè-la é rètranglé'w épi'y? Sé si sa kè nou ka bout pou lèson a jòdi-la é nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi anpil pou bon sik a koko-lasa a évanjil jijman-la é tèt wòz-la a kréyasyon-la. Wi, Papa, ou ka grajé pawòl-la byen ban nou pou nou pa dérapé, pou nou pa dérapé a lènmi-la. Wè, pou i pa pasé nou si on graj. Fè an nou, anlè an nou raj a'y. Asiréman, kont vou la tin outraj a majistra-la kè ou yé la. Sik a koko anmè a'w lasa ké toujou bon. É lènmi-la tini ta'y osi kè i ka préparé, i ka pòté douvan nou. I ka di nou vin gouté'y. Mé sé pou nou rété pliyé adan on dyaré a malbaré. Lontan kè pi gran konkou o séryé a pli gran pati syèl-la ka bay. Èvè Jézi sé vrèman pati syèl. Èvè lènmi-la pati pou pa pati syèl. Mèsi anpil, Papa, pou bon dégistasyon-lasa. Mwen priyé an non a Gason a'w, sé sa menm.